Roedd lleci yn cerdded o gwmpas yr Aberfa, lle y byrau yr afon I mewn i'r môr. Roedd hi'n gwisgo ei habit gwrthdor oedd yn ei hachosi hi I symud yn abrwysg. Gyda ei gwialen, bysgota a'r abwyd o brefod, roedd hyn am bysgota ar y lleoliad a Achlysuro I aches yn allan. Wedyn, fe gofiodd hyn achlod o'r dyn yn ei hach. Yna'r bron syrthwyd I Abergofiant, ond ar y cyfnod hwn, absenwyd gyda'r absenwyr o'r roedd ein achlysu ei ar bysgod gyda'r abwydod. Ar y foment hon, sefydlodd lleci a fod ei thad yn dal yn gwneud yr un peth.